Tuni ZNTV pawi nuam mahmah i mate guai. Shalom dih ni, shalom. Jehovah shalom nopna in hong tuam, i biak Pasian nopna in hong tuam. A pat pan a tawpna dong nop cihtakin nuam. Mataw, ei ZNTV te, ei Zomite thu i kizak theih nadinga Pasian in vision pia hong vaihawmkhia, ya Pa Sawm Lian le Nu Zam Nu te nupa tungah Pasian in thupha tampi tak hong piaksak beh semsem ta hen. Vaihawm zawh nading lungsim thakhauhna hong piaksak, pilna hong piaksak, cimna hong piaksak, mi tawh kizop dan hong siam bek tham loin pahtawi tuak teng khempeuh tampi tak hong en kiaukiau a, hong pahtawi a, eite khawng hong lawpsak leklekte uh hi. Pahtawina i ngahte kidah lo hi, ci mai neng. Nuam kisa mawk hi. Hi heu au hang. Tua dan hang bawl siam uh sa ing. Tua ahih manin ah amau bang pen pahtawi hoihhuai sak kha ning. I Zogam bup ah Kawlgam thu ahi zongin, leitung bup tuamtuam thu ahi zongin, kei bang ZNTV ka ngaih simsim in ah, zak nopsa in ah, ngaingai thei ing in ah, tua pen i thutheih napi pen khat zong suak. Tua ahih manin ah en thucin thutang kan zo khin lo a, amau kan zo taka hong khah uh teh, ei bangmah thei lo te a dingin thu tampi tak kithei in ah, pilna kingaih manin ZNTV i biak Pasian in thupha hong piaksak hen la, Zomite mit hong vaksak semsem ta hen, thupha hong pia ta hen, cih gen nuam ing. Tuni in ah ZNTV pen amau nupa hong pi ding khia hi ta zongin, a hih theih bangin a kim a kam pan a, a tha pia ahi zongin, den a ZNTV tanute ahi zongin, a tuamtuam pan a i pilna, i siamna, i neih i lam, i thazung, i thatang tek sungkhawm a i kihelna tungtawnin kum 3 bang Topa'n hong tangtunpih khin ahih manin ah, mailam ah kum saupi hong tangtun nadingin ei thu um mite ahih mah bangin thungetna tawh zong panpih ni, piak theihna om le piakna tawh panpih ni, i pilna i siamna om le i pilna i siamna tawh, i hun manpha tawh panpih kip tek ni in ah, hih ZNTV tungtawnin i Zomi nam bup in mailam ah thupha lianpi i ngah semsem nading Topa'n thupha hong pia ta hen. Tuni a program paidan khempeuh ka et teh nopsa ngiat ing. Kawlte pau le a thit a ngawh bangmah om het lo, nuamtaka kihih zelzel in manin nuam mahmah hi cih zong gen nuam ing. Topa'n hong ompih mahmahna khat omsa ing. Tua ahih manin ah a manpha penpen Topa i hong ompihna hi. Lungdam hi hang. Tuni a hong paikhawm khempeuh a neu a lian tungah Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua banah amau hong thusiam in, ei pen pawi a na pai ci mai dia, pawi sim a pai kim lai, sanpioh khawng vak lailai ding ci zang, i gil bang kial khol kei ta hi. Ko bang biakinn pan hong paisuak kau cia, gilkial pian ta e maw. Ahi zongin ah, zosia nen ding ci teh, cilma valh phot in ngak ken ka na et phot kul ding hi. A zosia zong pen ei i sum dollar va en zo lo maw. Et hun ding zong kingah lo hi a. A hun kituah laitak a et ziau ding hong kikoihsak in. Ya, lawmpa director pute khawng mai khawng a i bang a ka gen kha nuam lai ngei. Na sa sa luai ngei. Tente en ni nuinui ni. Halleluiah. Nuam lua ngei, ta khete sanpioh ne ding. Na sa lua. Sanpioh i cihte sanpioh mawkmawk hi lo maw. Inn lamah buh cimte lo. Aksa tang cim. Aksa. Inn lamah i buh cimte bel aksa pha lo. Tua bel aksa. Ai, aksa pha hi le. Upna tawh ka pau ai ve. Khai le. Kei takang ciakciak mawk leng hoih lo diai teh, tua teng ci phot ni na. Lungdam na vekpi tungah, tuni a vaihawm khempeuh tungah zong lungdam, ken thungetna khat hong nei ning maw. Itna le hehpihna tawh kidim Topa kong biak uh Pasian, ZNTV nong piangsak a, na tapa Sawmlian le Zamnute nupa zangin, nangmah vaihawm siamna pilna amaute tungah nong tungsak a, vaihawm zawhna tha nong guatsak a, cidamna nong piaksak a, sepzawh bawlzawhnate nong piak banah, amau a huh ding, a dinpih dingin ZNTV tanu manpha tuamtuamte a ciang a ciangin a mun a munah nong koih a, lungdam kong ko uh hi. A piakhiate a sum le pai tawh a piakhia ahi zongin, thungetna tawh a piakhia, a panpihte ahi zongin, ngaihsutna hoih tuamtuam tawh a panpihte khempeuh tungah zong ka lung uh a dam hi. Tuate khempeuh zong thupha hong piaksak ta in. Tuni taka ka hun paizia uh zong a patna pan a tawpna dong nopcih takin nuam ka sa uh a, bangmah nawngkai nemnum a met loin a ban a banin thute late pai deuhdeuh in, la ngaih nonote za in, pahtawi huaite kipahtawi in, Topa Pasian nakpi takin vaihawm siamnate nong muhsakte na tungah lungdam kong ko uh hi. Tu-in ah ka hunpi teng khat uh a man ding zong hi ta ung. Tu-in ah Topa movie en ta ding hi ung. Ka movie en na tungtawn un zong Topa aw, na Kha Siangtho mah tawh hong hopih kim takin la, itna ka neih theih nading uh ahi zongin, kote kitangsapna khat mukhia a, hih movie tungtawnin ka nuntakna uh ka kilamthak tek nading uh zong thupha hong pia lai ta in. Tua banah ZNTV tanute khempeuh in ah sanpiau tawh hong vak lai ding uh hi. A huante, a sem a bawlte, tuni taka hih bang a pawi lianpi a pian nadingin Asia semte, a tuamtuam pantheihna pana pang khempeuh tungah, a gim a tawl khempeuh tungah zong thupha hong piaksak ta in. Ka nek ka dawn ding uh sanpiau tungah zong thupha hong omsak ta inla, tuni hong paikhawm nu le pa, u le nau, a neu a lian a kuamah peuh tungah na nopna shalom thupha hong tung ta hen. Ka Topa ka Gumpa uh Jesu hong suahna, lungdamna, nopna, daihna mimal kim tungah, innkuan sim tungah hong tung ta hen. Movie-te ka man uh takte sanpiau ne ding tuate inn lam zuan ding ka hih manun, cidam takin inn lum lo lum tek tungah zan hun nuamte nuamtak ka zat theih kim nadingun thupha hong pia kim tek ta in. Nong zawhpihna tiangin lungdamna ko-in, vanglian Pasian nangma tungah minthanna pahtawinate pia in, ka Gumpa Topa Jesu min tawh lungdamna ko-in hong ki-ap ung Topa Pasian aw. Amen. Amen. Topa'n thupha hong pia ta hen.